Ça va être la course contre la montre. Parce que là, il y a une petite pluie verglaçante qui commence à tomber. Fait que ici, ça va. Mais le nouveau coin que j'ai fait à la souffleuse, il faut absolument que je finisse de le gratter. Sinon, ça va geler comme ça, puis ça va être scrap. Fait que... course contre la montre. Course contre la pluie verglaçante. Tom, tom, tom. Mais j'ai quand même bien avancé aujourd'hui. J'y vais.